Adidik na'-kana' ka'dinto ca'èpon palèng malarat ka'dinto. Ngajhârâ profesor nèka. Ètèmbhâng ka'dinto ngajhâr na'-kana' nè'-kènè' ka'dinto. Malarat ongghu. Mènabi dhâddhi profesor ka'dinto otabâ calon-calon doktor ka'dinto ghun namong memberi tugas nèka. Ya, tulis ini, buka cari referensi kan saka'dinto. Dhâddhi ta' taowa manabi na'-kana', èngghi jhughân ampon dirasakan sareng para èbhu manabi kalahiran putra atau putri bayi ka'dinto padâ bân kadâtengngan orèng ka bârâmpa orèng ka'dinto, rèpotta. Èngghi. Rèpotta ka'dinto èngghi. Jhughân ngajhâr saka'dinto jhughân. Dhâddhi malarat, ngajhârâ calon-calon doktor ka'dinto èngghi. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ana' nangès. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ka'dinto akemmèya. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ghi' nyebberangnga lorong. Dhâddhi malarat ka'dinto ngajhâr na'-kana' nè'-kènè' ka'dinto. Dhâddhi mangkana dân kaulâ sangat memberikan penghargaan dan apresiasi dâ' ka para ibu-ibu atau juga dâ' ka para pendidik bisa ngalaksana'aghi suatu tugas suci sè cè' malaratta. Sè kodhu sabbhâr, kan. Kodhu sabbhâr, kodhu telaten. Sabâb ponapa èngghi? Na'-kana' ka'dinto ghâmpang nyonto. Ghâmpang nyonto. Dhâddhi manabi ibu-ibu ka'dinto kadhâng pas temmo nobi'ân, kadhâng acarèta dâ' bâ' ka compo'. Bâdâ iyâ bân anu, bân ebbu. Èpèlès bâdâ remma. Dhâddhi tè-ngatè ka'dinto. Dhâddhi conto. Manabi pas kèngkèrna panjhennengngan ka'dinto ana' andi' kabiyasaan nobi'ân, misalpon, andi' jârèya berarti sampèyan ka'dinto. Jârèya sè ta' saè, tapè. Jârèya sè ta' saè. Dhâddhi tè-ngatè adi' pottra karna ana' ka'dinto merekam, merekam. Para rabu hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dân kaulâ ghellâ' ngèdhing dâri Pa' Haji Dahlan, na'-kana' ghi' ka'dinto ghi' teppa' anu, bhâdhi ponapa? Pawai Muharraman, Muharram. Ka'dinto dân kaulâ sangat memberikan apresiasi ka'dinto. Merayakan Muharraman ka'dinto kan berarti merayakan bulan otabâ kalender Islam sè cè' pentingnga. Kèng kadhâng bânnya' ka'dinto lembaga-lembaga sè ta' patè enga' maenga' kaangghuy dâ' ka ana' dhâri'èpon tentang Muharram otabâ tentang kalender Hijrah ka'dinto. Sè biyasa ghun yang dirayakan adalah Molotan nèka. Molotan itu langkong terkenal sareng peringatan 1 Hijrah, 1 Muharram ka'dinto. Bâdâ manabi Molotan nèka ampon terkenal, karna sebagian orèng itu èkala' barokana ghun. Èkala' barokana ghun. Jhâ' èkakaya, èkaberkat, ponapa saka'dinto sebagian kaparcajâ'ân. Ta' enga' ka nabina bhunten kadhâng. Sanajjân alaghu, alaghu ta' enga' ka nabina ghun. Enga' ka leburrâ laghuna, ta' enga' ka essèna ka'dinto. Èngghi pas bâdâ berkatta, ka'dinto mangkana sè populer èngghi. Bâdâ berkat. Takèr ya mon lambâ'. Mungkin ampon sajân anu, jân lengkap ka'dinto. Bahkan mon sèttong daerah tertentu ka'dinto, ka'dinto selama bulan Molod ka'dinto kadhâng ampon notop tomang ka'dinto. Sampè' kadhâng lèma kalè lem saarè ka'dinto. Molodhân ka'dinto. Siang sekian kali, malam berapa kali ka'dinto. Tapè manabi hijrah 1 Muharram, ma' rang-rang orèng itu. Padahal ka'dinto. Dâri pentingnga hijrah ka'dinto sampè' hijrahnya Nabi èghâbây kalender. Èghâbây kalender, dâri pentingnga ka'dinto. Kenapa-napa? Kebangkitan Islam. Dân kaulâ mangkana cakap berapresiasi, na'-kana' ampon èajhârin ponapa èngghi, ponapa pawai Muharraman. Dhâggi' tugas ibu, tugas bapa'-bapa'èpon menjelaskan apa Muharram rèya, apa hijrah rèya. Tugas panjhennengngan kan dhâggi'. Dân kaulâ mungkin ta' bânnya' tentang masalah Muharram, karena ka'dinto ampon kelas-kelas sè anu èngghi. Sè parlo apa, bagi manabi abhânta Muharram atau kelas-kelas tèngghi ampon, dâ' ka sè ampon bisa ngartè ka sejarah, gitu. Manabi na'-kana' kan ghi' ta' patè ngartè ka sejarah ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto sangat menghargai atas bâdâna pawai Muharram. Sè jarang, ta' bânnya' oleh lembaga-lembaga di apa napa, dirayakan, apa napa, diperingatkan dâ' ka umat Islam ka'dinto. Sè andi' kalender kan, bârâmpa kalender, ya? Bâdâ kalender Masehi. Ka'dinto ngangghuy ponapa nyamana? Ngangghuy perputaran bumi ka arè. Ka'dinto sè Masehi ka'dinto. Dhâddhi bulânna langkong lanjhâng 11 arè kan, dâlem sataon. Manabi Hijriyah ngangghuy perputaran bulân ka bhumè. Oca'aghi Qamariyah. Oca'aghi neng Ka'bah nèko oca'aghi lunar system. Manabi sè ka Syamsiyah ka arè, nèko bhumè ka arè, ka'dinto oca'aghi ponapa? Oca'aghi solar system. Nèko dhâddhi lanjhângan. Bâdâ taon Imlek, bâdâ taon Cèna, macem-macem, taon Saka, bâdâ taon, macem-macem taon. Dhâddhi jhughân Islam andi' ngala' dâri hijrah Nabbhi ka'dinto, dâri pentingnga hijrah ka'dinto. Sè asalla Nabbhi ka'dinto ada'wa ka'dinto door to door, can rèng bârâ', dâri pintu ka pintu, teng-èteng, teng-èteng ka desa, sampon Nabbhi hijrah ka Madinah ka'dinto, dhâddhi kepala negara Nabbhi kan. Terang-terangan Nabbhi kan. Jadi kepala negara. Ka'dinto sè bânnya' ta' onèng ka sejarah. Bânnè ma' parlè na'-kana' ka'dinto, mahasiswa. Kaulâ tengghâl segghut ngajhâr teng ujian komprehensif, biyân teng kaulâ nyata ka'dinto. Ta' onèng. Sapa, yu, kepala negara Islam pertama? Ta' onèng. Dimma ibu kotana pertama negara Islam? Ta' bânnya' ta' onèng ka'dinto. Èrèken Nabbhi ka'dinto èsèghu ghun namong asholat, absiyam, adzikir, abirid, adu'a, maos Qur'an, èsèghu ghun saka'dinto Nabbhi. Dan Nabbhi ka'dinto kepala negara ka'dinto. Ka'dinto bânnya' ta' onèng. Ta' onèng Nabbhi. Naghârâna Nabbhi ca'èpon sampèyan, kaulâ serrèng, anu, mengingat ka'dinto. Naghârâna Nabbhi ka'dinto luas. Samangkèn naghârâna Nabbhi ka'dinto dhâddhi pèttong naghârâ. Naghârâna Nabbhi. Nabbhi sèdhâ meninggalkan daerah yang luas, sè samangkèn ka'dinto ponapa? Dhâddhi pèttong naghârâ. Sèttong sè palèng luas to Arab Saudi, bâri' ibu kota Riyadh. Dua, Yaman, bâri' ibu kota Sana'a ka laon. Dâri Yaman ka selatan ka'dinto naghârâ Oman, Kesultanan Oman, ibu kotanya to Masqat. Ka dâ'-dâjâ dâri Oman, naghârâ tello' ka'dinto, semma' ka Selat Hormuz ka'dinto. Ponapa? Uni Emirat Arab, ibu kotanya Abu Dhabi. Dâ'-dâjâ dâri ka'dinto Qatar, ibu kotanya Doha. Dâri ka'dinto ka dâjâ polè ka'dinto Bahrain, ibu kotanya Manama. Dâri dâjâ dâri Bahrain ka'dinto ka Kuwait, ibu kotanya Kuwait jhughân. Pèttong naghârâ, Nabbhi lambâ' kan. Sè Nabbhi lambâ' ka'dinto. Kendaraan yang tercepat adalah kuda. Nabbhi ampon menguasai tujuh negara. Bânnya' ta' onèng ka sejarah. Ajhâri engko' lagghu' nè pottra-pottraèpon. Malè cinta dâ' ka perjuangan, malè jhughân ponapa? Mengerti dâ' ka perjuangan Nabbhi ka'dinto. Nèka, sampon Nabbhi dâpa' ka Madinah, ampon dhâddhi rajâ. Èghântè kepala negara yang kedua dalam urusan kenegaraan to Abu Bakar. Ka'dinto kepala negara sadhâjâ. Sampè' terros dâri Abu Bakar, Sayyidina Umar, terros jân luas Islam ka'dinto. Sè èoca'aghi Syam. Syam ka'dinto èkowasaè napa? Syam ka'dinto dhâddhi bârâmpa naghârâ, è? Syam ka'dinto bâdâ Syria, bâdâ Yordania, bâdâ Palestina garis miring Israel, bâdâ Libanon. Ka'dinto Syam namanya. Bâdâ Irak ka bârâ'na kan. Bânnya' ta' onèng, anu, ponapa, na'-kana', mahasiswa bânnya' ta' onèng. Tapè malè tao ka sejarah peradaban, sejarah kebudayaan, penting ka'dinto jhughân dipènga'. Mangkana ka'dinto ampon dimulai dâri pawai Muharram, pawai hijrah ka'dinto. Bi hijrah. Ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Kè Haji Dahnan ka'dinto parlo jhughân èsampèyaghi tentang masalah pentingnya diniyah. Lho, ka'dinto mungkin bânnya' ta' onèng atau bânnya' mahasiswa sè aghi diniyah napa? Ngajhâri napa diniyah, kan? È dâlem èlmo-èlmo anu, èlmo-èlmo pembagian jurusan-jurusan ka'dinto, sè èca'aghi pangajaran diniyah ka'dinto bâdâ nem-nem. Bâdâ nem-nem ka'dinto. Sèttong ponapa? Iman, ngajhâri iman, otabâ èoca'aghi akidah, otabâ èoca'aghi tauhid mangkèn, macem nyama ka'dinto. Nomor dua, ngajhâri fikih, èoca'aghi ponapa? Syariah, ngajhâri atau èoca'aghi fikih. Nomor tello', ngajhâri akhlak, èoca'aghi jhughân èngghi akhlak tasawuf ka'dinto, tello' ka'dinto. Sè dâlem hadis Jibril, kan bâdâ sè èoca'aghi hadis Jibril, èoca'aghi Ummus Sunnah. Hadis Jibril ka'dinto èoca'aghi Ummus Sunnah. Mon Al-Qur'an adalah induknya adalah Fatihah, Ummul Kitab namanya. Mon hadis Jibril ka'dinto adalah èoca'aghi Ummus Sunnah. Sè nerrangaghi ponapa? Aèssè iman, Islam, ihsan. Tello' pangajaran aghâma ka'dinto. Ponapa? Manabi Iman èkoca'aghi akidah tauhid, manabi Islam èkoca'aghi fikih atabâ èkoca'aghi hokom syariat. Manabi ihsan èkoca'aghi akhlak tasawuf. Tello' ka'dinto pangajhârân. Sè tello' ka'dinto bâdâ neng Qur'an bân hadis. Ampon la lèma' berarti ampon pangajhârân Islam itu. Bâdâ pangajhârân Qur'an, bâdâ pangajhârân hadis, bâdâ pangajhârân akidah atau tauhid, bâdâ pangajhârân Islam yang dalam pengertian sempit èngghi ka'dinto pangajhârân fikih atau hukum Islam. Sè kemudian bâdâ pangajhârân ihsan, sè èkoca'aghi akhlak tasawuf. La lèma'. Ètambâi sèttong, malè rèng Islam ka'dinto tao ka sejarah, èngghi, maka ètambâi ka'dinto tarèh Islam, sejarah Islam. Dhâddhi nem-nem ka'dinto, pangajhârân Islam kan. Ka'dinto èkoca'aghi pangajhârân aghâma. Bahasa Arab bânnè aghâma ka'dinto. Tapi karena bahasa Arab itu sangat terkait dengan apa? Dengan Quran bân hadis, bân tab-kètab, bân juga menjadi bahasa surga, maka setengah pangajhârân aghâma. Ada dalam ilmu-ilmu, anu, pembagian ilmu ka'dinto. Dhâddhi, na'-kana' kodhu èkajhârin akidah atabâ tauhid. Dengan tempo lagi kènè', na'-kana' kodhu èajhârin ihsan, misalnya kodhu jujur. Buh, penting kan tempo lagi kana' kan. Manabi bisa, na'-kana' ka'dinto jhâ' apa sampè' tao jhâ' neng è dhunnya bâdâ lècèk. Manabi bisa ka'dinto. Neng è dhunnya bâdâ lècèk. Manabi bisa kan. Bâdâ ta' jujur. Jhâ' bâri' tao na'-kana' kan. Malè pas jujur terros na'-kana'. Nah, tugas ibu-ibu sebagai madrasah pertama. Madrasah pertama itu adalah ibu ka'dinto. Ghi' neng molaè ghi' neng embhânan, ghi' molaè neng anu ka'dinto. Merekam ka'dinto. Na'-kana' molaè ghi' merekam, tugas ibu. Mangkana manabi ibu ka'dinto ponapa nyamana? Ngajhârin bân-sarobân, sènga' mè' ceppo' rekam, pas dhâddhi kabiyasaan atabâ dhâddhi wata' ana' ka'dinto. Dhâddhi amal jariyah sampèyan. Amal jariyah yang sayyi'ah. Amal jariyah sè jhubâ' ka'dinto, pè. Terrosan salama ana' lècèk karna sampèyan ngajhârin lècèk. Mon bisa tekka' aghâjâ' jhâ' lècèk, kan. Kan sè cè' penting, kan. Ngajhârin èngghi akhlak, ngajhârin ihsan, ngajhârin akhlak-akhlak sè bhâghus ka'dinto. Jadi ka'dinto, ponapa èngghi? Pendidikan ka'dinto adalah biasanya lewat pembiasaan. Dhâddhi na'-kana' ka'dinto sanajjhân bâdâ bibit ta' saè, manabi ampon èajhârin sehingga mantep dâ' ka pemahaman aghâma, bisa ètekkan ka'dinto, dhâng pon rajâ ka'dinto. Misalnya èberri' cerrè'-cerrè' misalnya, neng atè ka'dinto, cerrè'. Tapè manabi ka'dinto ampon punya pemahaman dâ' ka aghâma, terutama masalah akidah, nah, tauhid ka'dinto, maka sifat cerrè' ka'dinto ditekan ke dalam ka'dinto. Ditekan. Bahkan kadang-kadang memaksakan diri kaangghuy mendobrak sifat cerrè' ka'dinto. Din ko' sè pagghun asadhâka, tekka' ko' ghi' iman. Lha ka'dinto. Sè nyama cerrè' biyasana pagghun ta' èlang ka'dinto. La tabdila li khalqillah, bâdâ pemahaman saka'dinto. Manabi ampon bân Allah èbâtek saka'dinto, biyasana ta' bisa èobâ ka'dinto. Tapè kalabân pendidikan, sè nyama sifat ta' saè ka'dinto ditekan ke bawah sadar kan. Sehingga ta' muncul sifat cerrè', sifat pemarah, sifat macem-macem kan. Ka'dinto penting pendidikan. Dhâddhi, èmot dâ' ka masalah adidik na'-kana' ka'dinto, sè cè' terpenting adalah pembiasaan. Adidik ka'dinto luas èngghi, bisa lèbât ngajhâr, bisa lèbât pembiasaan, lèbât pemberian contoh, ampon onèng mungkin panjhennengngan. Tinggal panjhennengngan to istiqomah dalam hal mendidik ka'dinto, ya. Lingkungan sè cè' penting itu, lingkungan kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Iyyakum wa khadra'ad diman." Sènga', tè-ngatè, jauhin khadra'ud diman. Khadra'ud diman ka'dinto ponapa? Tombuwân subur, lengngo', hijau, tapè tombu neng è kotoran. Pèngghir kandhâng, tombu mènta nyaèpon. Ka'dinto khadra'ud diman termasuk ka'dinto. Tè-ngatè, dhâbuna Nabi ka sahabat. Qalu, sahabat marèksanè pas, "Wa ma khadra'ud diman, ya Rasulullah?" Ponapa sè èca'aghi khadra'ud diman ka'dinto? Dhâbuna Rasulullah, "Al mar'atul hasna fil mambatis su'." Perempuan cantik tapè tombu neng lingkungan sè ta' bagus. Raddhin, kèng ghun ampon kebiasaanna ampon bâri' mola dibesarkan dalam tidak baik. Ka'dinto ampon bisa dhâddhi wataknya, kan. Tè-ngatè lingkungan, kan. Lingkungan samangkèn sajân bânnya', èngghi. Sajân bânnya'. Kadhi ponapa? Ajhârân bânnya'. Jhâ' pon bâdâ sè sakeppèng ka'dinto. HP, ka'dinto lingkungan ka'dinto. Lingkungan. Jadi lingkungan bânnè ghun bertetangga-bertetangga, ka'dinto lingkungan mangkèn. Panjhennengngan èberri', aberri' sepeda motor sè ghântheng, èberri' HP sè canggih. Ka'dissa' bisa ghun ghi' dhâddhi, manabi atèna ghi' ta' terdidik dengan baik, èghâbây napa nyamana? Èghâbây perangkap sètan ka'dissa' ghun. Kejebak sètan, èssè sètan dâlem. Manabi atèna ghi' ta' bisa menguasai ka'dinto. To lingkungan. Dhâddhi ka'dinto ajâgâ lingkungan. Orèng seppo bânnè manabi èmèrtaghi kamen-tamennan nèka, bânnè ghun bisa ataju orèng seppo ka'dinto. Tapè kadhi ponapa teng pon ataju tombu, tombu. Lha, ka'dinto èbâdâ ponapa sa ano, tumbuhan kadhi ka'dinto, sè nyama bhâji' ka'dinto. Èbâdâ remma ka'dinto. Èngghi manabi tanaman kodhu èsèram, kodhu èbhuthok, kodhu èrao, kodhu ponapa? Èsemprot. Ka'dinto kodhu. Ka'dinto nyamana merawat tanaman. Jhâ' sakèng kamonossa adidik nyamana ka'dinto. Berrâ' ka'dinto adidik ka'dinto, berrâ'. Ca'èpon Nabi ghi, sè manabi terjemah, perumpamaan kanca al-jalis sè bhâghus, al-jalis as-shalih, sareng kanca atau al-jalis, anu, wal jalis su', enta padâ bân napa? Padâ bân orèng juwâl mènnya', ca'èpon. Karena apa? Kahamilil misk. Padâ bân orèng juwâl mènnya'. Ma'-semma' dâ' ka lingkungan sè bhâghus, padâ bân semma' ka orèng juwâl mènnya' ro'om. Tapè ma'-semma' bân kanca sè ta' bhâghus, lingkungan sè ta' bhâghus, padâ sareng ponapa? Kanafikhil kir, padâ bân sè aghârbus. Manabi dhimèn kan anu, sakalè ento dhimèn. Manabi pandi kan ento. Kan angghuy nongko' è attas. Manabi samangkèn kan ampon ngangghuy blower, ngangghuy ponapa kan sakalè ento. Ghâmpang nè mangkèn. Dhâddhi kan ento padâ bân semma' ka pandi. Ya, pon. Kadhi ponapa? Manabi semma' ka orèng bhâghus, pastè biyasaèpon dhâddhi orèng bhâghus. Sabâb ponapa? Nomer sèttong, bisa, "Wa imma an tabta'a minhu," bisa sampèyan bisa mellè. Ghulâ mellèya nèka, andi' nyaro'om pon. Mon ta' mellèya, bisa sampèyan, "Wa imma yahdiyaka minhu syai'an." Bisa èdulidin kan bâ'na. Nèka sampel, ro'om, ro'om, ro'om. Kan pon, anu sampèyan. Ro'om, ro'om. Kan semma' ka rèng anu, semma' ka rèng juwâl parfum, mènnya' ro'om. Dulidin gitu. Mon ta' mellèya, mon ta' èdulidin, èdhing bâuna ro'om. Berarti tello'. Mon ma'-semma'. Tapè sabhâligghâ, manabi semma' dâ' ka rèng, padâ bân semma' ka pandi. Manabi ta' èlettè'è apoyya, èdhing bâuna meng-ameng. "Wa imma an tajida minhu rihan muntinatan," ca'èpon. Ca'èpon dengan hadis ka'dissa'. Dhâddhi, tè-ngatè ka'dinto, ma'-semma' ka lingkungan, ta' èkarassa èngghi. Lingkungan ka'dinto, lingkungan ka'dinto berpengaruhnya ènto langkong alos. Langkong alos, ta' èkarassa ka'dinto. Manabi langsung dalam bentuk èajhârin, ka'dinto kadhâng langsung manta', ngeplak, ca'èpon, ngeplak. Padâ bân, ponapa èngghi? Padâ bân embi' ka'dinto. Embi' ka'dinto manabi ètajâ', jhân sakalè itu kan. Tapè manabi on-laon, noro' bunte' ca'èpon. Ka'dinto lingkungan bisa berpengaruh secara lebih ta' èkarassa. Jhâ' abâ' ka'dinto dipengaruhi manabi adidik ka'dinto. Mangkana sabâ' lingkungan ka'dinto tanoro' bân sabbhiyâ. Dhâddhi, parlo sabâ' ka lingkungan sè saè. Sè oca'aghi saè ka'dinto iman bân ponapa nyamana? Bân ihsanna ka'dinto. Sè penting. Bânnè ka'dintona, bânnè pèkkèranna. Karna manossa ka'dinto bâdâ tiga dimensi, ca'èpon. Bâdâ empa'. Pertama ka'dinto dimensi ponapa? Fisik. Ka'dinto padâ bân kajuwân kita, padâ bân bâto kita. Secara material padâ. Jhâ' sakèng abâ' ènto diurai, padâ bân manabi kaju, bâto diurai samè. Bâdâ zat kapurnya, bâdâ zat bessinya, samè kan. Mangkana manabi korang dârâ, kan ngènom bessè kita, kan. Mangkana osa kocco' ghâllu, ngènom bessè kita. Kan secara material, kan, sami. Bâdâ jhughân dimensi ponapa nyamana? Akal, alim, pènter kan akal. IQ-nya nyamana. Bâdâ istilah IQ. Intellectual quotient, ca'èpon ca' bâ'na, kecerdasan nèka, pènter. Pènter fikihna, pènter èlmo-èlmo napa jhughân. Pènter bahsul masail, tapè ghun pènter ka'dinto. Lah, sè nomor dua terakhir nèka, bâdâ dimensi rasa. Rasa itu akhlak neng rasa, akhlak. Orèng nèserran, orèng lambâ', orèng ento rasa. Kèjhâ' sè wajib emotional quotient, kecerdasan hati atau kecerdasan rasa. Sè nomer empa' ka'dinto kecerdasan spiritual nyamana, rohani. Rohani. Mon sè duwâ' terakhir ka'dinto ampon bhâghus, woh, ampon dhâddhi orèng soleh. Orèng soleh apa? Mon sè duwâ' la ento, mon bisa celekan untuk anak-anak juga difokuskan, ditekankan dâ' ka pendidikan atè. Neng atè ento bâdâ istilahnya, neng lem dâdâng ento bâdâ istilah God spot, titik Tuhan kan. Karena ada rohani kan. Manabi ka'dinto dikuatkan, ampon lako èmot-èmot dâ' ka Allah, èmot ka matè, èmot ka akhèrat. Manabi ka'dinto. Tapè manabi bâdâ dimensi emosional, namanya emosi rasa. Orèng nèserran, bhâghus, tawadhu. La ka'dinto jhughân perlu, apa, dididik dalam bentuk lingkungan. Lingkungan sè saè, ca'èpon tèngko lènga' samangkèn ka'dinto, sabâ' ka pondhuk. Sabâ' ka pondhuk ka'dinto, ghâ'-tèghâ'aghi ka'dinto. Embu' kadhâng-kadhâng mon ana'è mondhuk apa, nangès embu' ka'dinto, ta'. Sè nyama embana abhubuk bhântal è budi, anu. Ampon ta' pernah, anu, kontak batin, ca'èpon. Kita anu, ya. Ghulâ sabbhân sè mondhuk budhu ka Jhâbâ, ngghi, ka Darul Lughah wa Da'wah, ka'dissa', 9 tahun yang lalu. Tatemmo bân ana' nè'-kènè' nga' nè', dâ-duwâ'. Rap-kerrapan neng aulana itu. "Dari mana, Nak?" Ya, kan ghulâ anu paling tertarik. "Dari Sumatera, ada dari Lampung, Sumatera Lampung." Aduh. Ca'èpon tèng ghulâ, "Duh, ma' cè' tèghâna rèng seppo nè." Jhâ' ghi' buru meccat nyoso saperti nèka, ton. Pon sabâ' pondhuk. Tapè mungkin ka'dinto ada anu, ada maksud sèngko' pon alakowa, mungkin sè ka'dinto. Alakowa nyagâ toko Jakarta, jaga anu. Dhâddhi ana' sabâ' è budi. Bhâghus ka'dinto, pènter rèng seppo ka'dinto. Sabâ' ponapa? Ya, sabâ' ka pondhuk, lingkungan ka'dinto. Sabâ' ka lingkungan. Mon ghun èbâghi ka embana è budi, pas èkèrèmè sepeda motor è Jakarta. Jhân lanjhâng tampara pon, lèng-lèng ka lingkungan macem ka'dinto. Èberri'in HP, ampon jhân lanjhâng jhughân. Tèka lem malekko' lem sapo, dâpa' ka Amerika, ampon. Duh, ka'dinto, nyaman ta' nèser kana'. Manabi orèng onèng dâ' ka pendidikan. Èpalanjhâng tampara. Kasabâ' pondhuk. Tapè manabi bisa pondhuk, ghi' bâdâ lingkungan sè saè, kan. Wa' abhâjâng, jemaah, wa' ngajhi reng-bhâreng, wa' jhughân, napa, tao ka tatakrama, wa', karna ca-kancana pon bâsa tatakrama, tao ngormat ghuru, tao ngormat sè seppo. Pan bilâ dân ghulâ ka'dinto anu koya èngghi katamoyan orèng-orèng PERKI, Perhimpunan Kardiovaskuler Indonesia. Ka'dinto rèng-rèng ahli jantung kabbhi, dokter jantung, profesor-profesor ponapa jantung kan. Tamaso' bâdâ ghuruna dokter Makassar, Dokter Fitri kan jhughân kan. Kalerressan dân ghulâ mewakili pesantren menyambut, ngajhârin apa? Para dokter ka'dinto, para profesor pon ngajhârin pelatihan kaangghuy mè' bâdâ bhâlâ orèng seppo ta' cè' pasèra mendadak robbhu. Robbhu, robbhu jeddhing. Lho ka'dinto dilatih, dâ' remma carana. Kadhâng korang bânnya' sè berhasil ka'dinto. Dâ' remma, dâ' remma ka'dinto. Ternyata ghi' bisa èrabât, ghi' anu polè, sadar polè, anu polè. Ngajhârin ka'dinto. Dâ' ka para ghuru, kan, dâ' ka iki. Lha ka'dinto sè nyama bâdâ Profesor Yudi ka'dinto, ghuruna Dokter Fitri. Toju' sareng dân ghulâ, la sampon anu, acara. To'-koto' ka dân ghulâ. "Eh, kok santri, kok sopan-sopan ya, yo?" Sè ka'dinto. Ta' onèng jhâ' nèngghâli ka'dimma ka'dinto, ponapa nèngghâli ketika bis maso' ka pesantren, atabâ nèngghâli jhâ' sepatuna mungkin èpèngowaghi, ya kan? Ta' sopan-sopan ya. Dhâddhi ghulâ kesimpulan, mon sabâ' ka pondhuk, tekka' ta' pènter, tekka' ta' ollè èlmo, ta' ollè hikmah, èngghi. Pèndhâ tao tatakrama kana, kan? Pèndhâ tao ka sè seppo, pèndhâ tao ngormat saja. Ka'dinto keuntungannya. Èngghi karena apa? Karena ampon saling berpengaruh, kassa' ma' wa anu, ma' wa anu. Dhâddhi tanoro' jhughân. Bâdâ ibu tèngghâ kaulâ, bâdâ è compo' bhâreng, ghi, bânnè santrè, bhâreng dâri Jhâbâ. Asal kan ghi' bâk liyar kan, ghi. Ta' osa koca' bhunten, ta' osa koca' bhunten. Ampon ta' sakapan, ampon tao saka'dinto ampon. Atau bisa dicekak, kebiasaan, ampon dhâddhi namanya, dhâddhi, apa, menjadi bagian dari kepribadiannya, ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto. Manabi Islam ka'dinto sè ghellâ' ka'dinto bâdâ lalèma', bâdâ nem-nem sareng ponapa, sareng pangajhârân sejarah ka'dinto, sejarah Islam. Alasan ponapa ma' sejarah Islam sareng pakar pendidikan Islam ka'dinto èghâghâbây pangajhârân aghâma sejarah Islam kan? Polana neng sejarah ka'dinto seseorang itu bisa ponapa mengambil pelajaran dari yang lalu untuk membina masa depan. Metode i'tibar, istilahèpon, metode mengambil ibrah ka'dinto. Ponapa bisaos yang terjadi neng bâkto lambâ', baik ka'dinto bagus maupun jelek, ka'dinto bagus bagi kita untuk menjadi pelajaran. Misalnya yang terjadi masa lalu, walaupun masa lalunya itu ghun bâri' atau pandu malemma, misalèpon. Ngebbhudhân, bâdâ ana' ngebbhudhân. Kadhi ponapa? Pas tabra'an na'-kana' ka'dinto. La ka'dissa' bagus bagi orang yang kita, tapi ghi' masalah duka bagi yang anu ka'dinto. Ponapa? Atau ngajhârin malè sènga' jhâ' biyasa but-ngebbhut. Kan ka'dinto, Pak. Bagus bagi kita. Lambâ' para sahabat èngghi arang-perrang lambâ'. Arang-perrang lambâ' sahabat ka'dinto. Sampè' èbuwân bânnya' sèdhâ ka'dinto. Lambâ', sesudahnya Nabi, sesudahnya terutama ketika ampon pada masa Sayyidina Utsman nèka, berperang sampai èbuwân, atusan banyak para huffaz Al-Quran, para hafiz, banyak sèdhâ ka'dinto. La ka'dissa' walaupun adalah masa kelam bagi yang lalu, tapi bagi kita ka bingkèng bagus, sènga' wa' pènga' rowa. Mon maso'an ka politik, wa'. Masalah politik biyasana itu. Wa' ghun kar-tokar, ghun nyarè cairan, sènga'. Dhâddhi bagus bagi kita sekarang. Mangkana penting sejarah Islam diajarkan, biar tahu akan apa yang dulu dan bisa dhâddhi bahan kepada kita sekarang. Ka'dinto. Dhâddhi kembali lagi, ka'dinto na'-kana' ajhârin terutama sè tello' ka'dinto. Iman, Islam, ihsan. Akidah, fikih, jhughân ihsan, akhlak ka'dinto. Manabi ampon akhlak, iman dhimèn, sè penting. Iman, keyakinan, keyakinan. Bârâ' è atè ka'dinto. Manabi masalah sè nyama Islam bân ihsan ka'dinto anyama ampon amal shaleh, berbuat yang baik ampon, padâ bân takwa ka'dinto neng ka'dinto. Dhâddhi manabi anu keyakinan molaè kènè'-kènè'. Misalnya na'-kana' èajhârin secara spiritual, "Ayo, Nak, bismillahirrahmanirrahim, Nak." Misalnya, "Alhamdulillah, manabi marè." Ya, kènè' ka'dinto. "Arè dâri Allah, rè, Nak," misal. Ta' osa ghâbây kabbhi dâri Allah. Molaè kènè'-kènè' dengan bahasa yang mudah dimengerti. Arè sè bherri' makan dâri Allah. Sadhâjâ rè sè nangghung dhâ'ârâ kabbhi Allah, Nak, misal. Misal ka'dinto, misal. Abâ' rèya ghun èpakon bân Allah ro-orè sarèyan. Soal èbherri'na bârâmpa, soal èbherri'na bilâ sè bherri'na, soal èbherri'na bânnya' sakonè', arèya macam Allah, Nak. Ghun dengan to. Èsoro anyo, ka'dinto bagian dari keyakinan, ka'dinto. Bahkan, èngghi, ma' polè manossa sè bisa ka'-berka', bisa nyarè sepeda motor, usaha. Bâdâ sè anyama tumbuhan nanti. Bâdâ bu-tumbuhan bisa sabâ' èpot ka'dissa', nyamana Venus flytrap. Venus flytrap nyamanaèpon. Tumbuhan, bisa lihat di Google gitu ya, Venus flytrap. Ka'dinto kadhi napa? Ka'dinto anu, termasuk tumbuhan karnivora. Tumbuhan sè cè' odi'na ngakan, ngakan apa? Ngakan hewan. È ka'dimma, kan bhender hewan ngakan tumbuhan. Lah ka'dinto tumbuhan ngakan, jhâ' ta' bisa ka'-berka', ta' bisa ka'-berka' kan manabi tumbuhan ka'dinto. Bhender ngepot ya. Allah memberikan rezekinya, ampon. Kalabân ponapa? Dipandang oleh hewan, serangga-serangga itu menarik. Aromanya, nah, carana Allah beri makan dâ' ka anu, dâ' ka tumbuhan sè cè' lakar odi' bân hewan ka'dinto. Dengan kelopaknya yang anu ka'dinto, sè mekkar ka'dinto, manabi ètèngghâ'in lala', tep, anu. Manabi kita ta' bisa mèghâ lala' ka'dinto. Ta' bisa. Ka'dinto ta' dâpa' 1 detik ampon ceppet aja pon. Bisa dilihat di Google ka'dinto. Carana Allah maodi', jhâ' Allah itu sè nangghung rejekkina kabbhi ka'dinto. Arèna kan Allah misal bâ'na ka'dinto. Allah aghâbây cara dâ' dinna' misal. Jadi mulai awal, Allah nangghung. Mangkana manabi ampon iman kowat ka'dinto ta' manabi anu, sossa, pokokna ampon bergerak, èberri' ta' èberri', terserah kan, mudah-mudahan Allah. Yakin bân akidah sè ka'dinto. Sè mamatè rè Allah, sè maodi' rè Allah, misalèpon. Tekka dâ' remma, mènca lakar ghi' ta' sèdhâ, ta' kèra sèdhâ. Tekka ampon andi' panyakèt abit, ta' lem sèdhâ. Karna ghi' Allah ghi' sè bisa makowasaè. Sabhâligghâ tekka ta' temmo panyakèt, kan ènto. Katemmo ceplek sè ka'dinto. Allah sè ajâgâ. Ajhârin keyakinan bân ka'dinto. Wa anu, kan bilâ ya lu-hulu ènto. Jhâ' rèng noppa' VR, nara ghibu'ân kan. Katemmo sèdhâ neng anu. Neng VR kan. Bâdâ sèdhâ neng setirra, lu-hulu jhughân, ngadâ'ân. Sabhâligghâ, sè ampon anu, sè ampon abit songkan ka'dissa', ta' lem sèdhâ. Itu kan rahasia Allah kan. Kan itu masalah-masalah akidah kan. Manabi ampon akidana kowat, imanna kowat kan itu. Sè nyama sossa tadâ'. Sè nyama sossa tadâ'. Èngghi pas cè' taqwana. Manabi ampon taqwa kan itu tadâ' sossa ya, Pak. Jembhâr. Ca'èpon neng Hidayatul Atqiya, esa. Taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tiba'u ahwa ra'su syarri habaila. Mon ampon cè' taqwana ka Allah karna imanna kowat, ka'dinto dhâddhi èncerra kajembhârân, jadi asnya kajembhârân. Tadâ' sossa, tekka ta' andi' pèssè ta' sossa, tapè ghi' berusaha. Bagian dari ujân Allah, kan. Tapè mon roh hawa nafsu, lha ka'dinto berarti masuk ke perangkap setan, kan, ya, Pak. Manabi ghun nafsu itu seperti napa? Nafsu lakar èbâk-èbâk ka bârâ' ka tèmor, kan. Mangkana walaupun kita ka'dinto neng è bulân pasa, ka'dinto sètan èkalènthong, ngghi. Tapè ma' ghi' bâdâ orèng aghâbây maksiat, jhâ' mon sètan èkalènthong. Karè duwâ' anona. Pertama, itu sètan sè soko duwâ', kan, ngghi, nyawa itu. Merosa, nomor dua, èngghi ka'dinto bernafsu, kan. Ghi' pagghun bâdâ rèng-orèng maksiat, kan. Walaupun mungkin ta' separah ketika di luar puasa, kan. Ngghi. Manabi ampon cè' imanna, ta' èkarassa duka, ta' èkarassa ponapa, sabbhâr ka sana. Terakhir, dikatakan lebih dari ponapa ngghi? Lebih dari ampon ketentuan, kan. Terakhir, di antara cerita tentang hijrah ngghi, siapa saja pelaku hijrah itu, dhân kaulâ nyebbhut sèttong saos. Ka'dinto budak, budak Abu Bakar, èpa-Islam, mardhika'aghi, dibeli, èpa-Islam. Nyamana Amir bin Fuhairah, itu budak kan. Ponapa tugas ka'dinto? Tugas ka'dinto ngowan embi', embi' bânnya' tantona. Sè kaangghuy mangalabuhi moso, bân jhughân susuna bisa èkèrèmmaghi ka attas Gua Hira. Tengnga malem, kan. Dhâddhi, kan, itu bagian dari strategi, anu, istilah Nabi. Pas jhughân sè nyama Amir ka'dinto tokang ngosot lampet, lampet Sayyidah Asma sè ngèrèm tengnga malem, ngasa Nabi èkosot lè ta' ètemmo. Kan orèng sampè' èlang, carè lampet, kan. Tapè, jâ', to. Jhughân ka'dinto Muhammad bin Abu Bakar jhughân sè yang memata-matai, jadi intelijennya ini di dalam kota, sè bisa ollèna èkabhârraghi jâ' ka Nabi, jâ' kan itu. Kan jhughân èkosot sareng Khairul. Sukses, sukses, ponapa, hijrah, ka'dinto jhughân ngèrèng, ngèrèng ka Madinah, Khairul itu. Dalam beberapa tahun kemudian, sè anyama Amir bin Fuhairah ka'dinto dikirim bersama anggota lain dalam satu ekspedisi beberapa puluh sahabat berdakwah ke satu suku. Dalam dakwah ka'dinto ternyata dalam mungkin perundingan ghi' sabâdhân, ka'dinto ternyata pas èsèlèp bân moso. Nyamana ka'dinto sè nyèlèp ka'dinto Jabbar bin Salma. Temmo pas noso' Amir bin Fuhairah ka'dinto. Amir bin Fuhairah tusuk. Kadhi ponapa kemudian dengan tusukan itu, ketika dia ampon para' sèdhâ, justru dia bânnè sossa, pèrakan. Ponapa ucapannya? "Fuztu wallah, fuztu wallah." Demi Allah, menang, menang, beruntung, beruntung. Jenazah ka'dinto terrèng pas terangkat ke atas langit, bisa nèko di Google ento. Sudah terkenal. Diangkat ke langit, èlang pas jenazah ka'dinto. Kalabân peristiwa saka'dinto, terrèng pas si pembunuh ka'dinto maso' Islam, pas. Ma' dâ' iyâ, iyâ, maso' Islam ento. Ka'dinto dâri kuwata iman, sehingga tusukan ta' èkarassa justru pèrak. Fuztu, engko' pojhur satèya, pojhur, pojhur. Wallahi demi Allah. Èlang. Lha ka'dinto manabi ampon iman, dhâddhi tèmbhâng ka'dinto tadâ' artèna ghi' iman kita, ghi. Tuh. Tadâ' artèna. Dhâddhi ngèrèng pendidikan akidah dâ' ka potra-pottrèpon ka'dinto, kalabân conto-conto sè mudah dicerna bân ana' didik, molaè ghi' awal ka'dinto. Sajhughân bhâghus akhlak ka'dinto. Soal masalah fikih nèro' bunte', sè penting fikih ento masalah bhâjângnga, masalah bhâjângnga. Dhâddhi ka'dinto pendidikan taman kanak-kanak itu adalah pendidikan dasar, ngghi, lama, sè cè' penting. Ka'dinto ongghun sè nyama pendidikan pokok. Ongghunna ta' cocok bân nyamana ento. Madrasah takmiliyah sè dâri Kemenag ento ampon. Madrasah ghun pendidikan pelengkap. Padahal ento lama, ento sè terpenting dâri awal. Kèng ghun ampon kadhung nyama baku dâri atas, oca' ghun pelengkap. Didik imannya dulu, pas buru akhlakka, baru ka'dinto fikihna, Pak. Nah, ya, fikih ampon bisa dari awal dalam bentuk latihan-latihan jhâ' bhâjâng, gitu. Saka'dinto mungkin sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, nyo'on maaf korang lebbièpon. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Du'a ya pon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, inna nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka khaira ma fi hadhil lailati wa khaira ma ba'daha, wa na'udzubika min syarri ma fi hadhil lailati wa syarri ma ba'daha. Rabbana na'udzubika minal kasali wa su'il kibar. Rabbana na'udzubika minal kasali wa su'il kibar. Rabbana na'udzubika min adzabin fin nar wa adzabin fil qabr. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wasi'a wa syifaan min kulli da'in wa saqamin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, wa lakal hamdu ala kulli hal, wa na'udzubika min adzabin nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tasyba', wa 'ainin la tadma'. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrigh 'alaina sabran wa tawaffana muslimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.